Mumuna pu i Reverend Omar Niño Vitog Defenor, keng pung June 6, 2023, tubu yang Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion, Floridablanca. Ing kadua, Reverend Arjon Magat de la Cruz, keng pung June 8, 2023, tubu yang San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Ing katlu, Reverend Christian Ray de Dios Kayanan, keng June 12, 2023, San Guillermo Parish, Cabambangan, Bacolor, Pampanga. Nung atin kayu pung balung sumbagal king karelang luluban a debokasyon, ipabalu yu pu king kekatamung arsobispo o king kekatang kura paroko. Salamat pu. Pasibayu pu, mayap a bengi. Atyu tana pu king ikawalung aldo ning kekatamung novena. Yabe tala king kekatamung panalangin ding kapasalamatan da ring Saint Joseph the Worker Chapel 2, Clark Community, Children of Mary Immaculate, the Catechist, Pat and Sol Ahos, wedding anniversary, Mel and Marlene Manalang and family, Marlon Joyce and Ira Takdol, Lito and Lori Sapanta, para king wedding anniversary nang Jesse and Yoli Gonzalez. Para king kapasalamatan ning aldo ning kebaitan nang Olive Manuel Quizon. Para king personal a kayadwanan nang Lamberto Panlaki, Abigail Rain and Augusto Mamangun, Mark Homer Muñoz, Herminio Lynette Nucum and family, Bernie and Baby Henson and family, Phil and Janet Castro and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Goquingco, para king ligtas a paglakbe nang, para king malagwang kapaldanan nang Joselito Go, Franz Jacob Morales, Pat Ahos, Evelyn Dabu Peña, May Cabrera, Nathan Centeno, Alex Dabu, Nestor Nagit Sr., Edwin Arucan, Jesus Tiki Collis, Techi Manarang, Rosalita Torres, Jaime Tolentino, Eric Jimenez, Teresita Flores, Eunice Lopez, Rosalia Lopez Kerr, Olivia Dizon, Albert Songco, Rafael Montes, Roberto Yabut Jr. Para king malagwang kapaldanan nang Angelito Miguel, Eileen Macapinlac Surbano, Divina Gracia Carbungco, Jennifer Soriano, Angelo Quizon, Edel Umlas, Eller Vitug, Gloria Panlirio, Ernesto Dizon. At ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meangu a bie, Felino Noc Katigbak, Alma Saludo, Emmy Reyes Urbano, Felipa Lacson, Oscar de Dios, Daryl Sarona, Eduardo Evarola, Victor Salvador, Ether Salvador, Raymundo and Patrocinio Salvador, Corazon Antonio, Amelita Alamares Crisostomo, Diosdado San Pedro, Alejandro Francisco, Remedios Samson, Arthur Salak, Glenn Pangan, Angel Abulencia, Janel Nikki Cruz, Virginia Coronel, Divinia Brown, Claudia Maliari, Democrito Aison, Martin Angeles. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung mengabie, Remedios Saldana Kalilong, Rico Kalulong, Rita Kalilong Hurtada, Faustino Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantangco, Alex Resurreccion, Alejandro and Milagros Resurreccion, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Ngeni pung bengi ngeni, ing kekatamu pung magmisa i Reverend Father Aljim Tuason. Talakad tamu pu at makiabe keng pamuklat a kanta. Bayan, umawit ng papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipi, isang Diyos, isang Hari, bayan, umawit ng papuri, bayan, umawit ng papuri. Mula sa ilan ay tinawag ng Diyos, bayang lagalag, inangkin ng lubos, pagkat kailanma'y di pababayaan, minamahal niyang kawan. Bayan, umawit ng papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipi, isang Diyos, isang Hari, bayan, umawit ng papuri, bayan, umawit ng papuri. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Iti ya ing utus ku kekayu, ngana ning Ginu. Mikakalugud kayu. Antimo nung makananu ra kong liguran. Ing lugud, pamikakapatad, at pamikakaluguran, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim keka ngan pu. Mayap sisilim pu, Among. Ngana ning Ginu karing kayang disipulo, e da na kayu ausan ipus, ausan da kong kakaluguran. Nanu ing buri nang sabian ning Ginu king pamanaus na kekatamu, itamung talatuki na anting kakaluguran? Nanu ing paganakan na niti at panagkat na? O iti ing kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan, kawalu nang aldo ning kekatang nobenaryo. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, sadya tala ring kekatang sarili. Anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios. Lalung-lalu na karing pinandit e ta meging mayap a kakaluguran karing kapara tang tau. E tamu meging mayap a kakaluguran king Ginu. Nga tamu sumisi. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipaginu ku Santa Mariang Birhen, kapilan man santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan niting misteryu ning kekang pamangabus, isadya mu ke sana para king bie alang angga. Ing pamagmasusi mi king kamatayan at pangasubling mebie Kristo, antabayanan na ke sana angga king kekaming kaligtasan. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Ing liturhiya ning Aman. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding apostol ampong ding makatua, kambe ning mabilug a iglesia, pikayari rang padalang mapilan a kataung pekakatawan da. Atuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili do ring adua kataung kikilanan dang kapatad, ila pin di Judas a mayayaus Barsabas, ampo i Silas. Peparala da karela ing makatuking surat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, peyabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad at lahing paganu a manuknangan king Antioquia, Siria at Cilicia. Miras kekami ing balita king mapilan a kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu at ligaligan da kayu't gilwan a isip king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti ala lang kapaintulutan a ibat kekami para daptan da ita. Uli na nita, mipulung kekami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan ming kakaluguran a Pablo at Bernabe, e pasayang king bie susuyu la king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu, uli nita, ri Judas at Silas, a munye patutung personal karing bage simbit la na kaniting sulat, uling kaburian ning Espiritu Santo, at kasanmetung na kekami kaniti, king e kayu mirinan aliwa, tuntunan labis kareting makatuking tutung kailangan. Mangilag kayu king pamangan a miyampang karing dios-diosan, e kayu mamangan daya, e kayu mamangan karni ra ding animal a pete rang e peparayan, at dumayu kayu karing sablang manawang. Pangilagan yu ngan iti at e kayu milisya king matulid a Dios. Peparakpan do ring tubud at tinaglus la Antioquia, karas da karin, tinipun do ring sablang alagad at binye da karela ing sulat. Inyang abasa re ding tau ing sulat, miragdag la tetagan a lub king kausukan a darala ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, dalit kung kapurian keka, busal ding sablang bansa, O Ginu. Dalit kung kapurian keka, busal ding sablang bansa, O Ginu. Lubus kung keka manalig, O Dios. Dalitan da kayu at purian, migising ka, O kakung kaladua. Migising ka, kakung alpa at lira, pati aldo, gisingan ku na. Dalit kung kapurian keka, busal ding sablang bansa, O Ginu. Pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring sablang tau, dalit kung kapurian keka, busal ding sablang bansa, Uling ing lugud mung e kukupas miras banua, at ing kekang katapatan lalagpus karing biga. Dalit kung kapurian keka, busal ding sablang bansa, O Ginu. Talakad tamu pu para king mayap a balita. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Iti ya ing utus ku, ngana ning Ginu, mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kong liguran. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing utus ku, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kong liguran. Ala nang lugud a maigit pa kesa ketang idaun ning metung a tau ing bie na para karing kakaluguran na. Ikayu, kakaluguran da kayu, nung tuparan yu ring utus ku. E ra na ko ausan alipan, uling e na balu ning alipan ing daraptan ning panginua na. Inya, inaus da kong kakaluguran, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku pepabalu ku kekayu. E yu ku pinili, nune aku ing memili at tinuldu kekayu, ban lumual kayu at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nanumang aduan yu king Ibpa king lagyu ku, ibie na kekayu. Iti ya ing yuyutus ku kekayu, mikakalugud kayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. E ra na ko ausang alipan, ausan da kong kakaluguran. Akit mu ing lalam da ring piyabe da ring aduang tau, ing karelang relasyun, keng nung makananu ro ausan ding balang metung. Isipan yu pu retang taung malapit kekayu. Makananu ra kong ausan? Aku pu anggang pari ku, kareng kanakung BFF, e ra ku ausan among. Ima ku, e na ku ausan among. Deng kapatad ku, e ra ku ausan among. Ing aus da kaku nung makananu da kung asanayang ausan, inyang e ku pa pari. Mekad deng kanakung kapatad, ausan da kung Puroy. Uling, o ita ing palayo ku, inyang anak ku. Ima ku, e na ku ausan among, aus na kaku Jem. Atin ya panlambis ta, lalu na potang atin yang anyawaran keka. So, ikayu man pu, mekad, reng taung malapit kekayu, e ra ko man ausan ketang nung nanung lagyu yu talaga. Mekad, atin kong espesyal a aus king balang metung. Ima ku pu ampo i tatang ku, ing pipanausan da, Jo, mijo la. Kanita balaku sa ing Jo, aus yang kalupa na ning sweetheart, honey, my love. Ngeni pala ing Jo, pwede meng gamitan anggang kareng kakaluguran mu, anggang e king e mu asawa. Basta malapit kayu. Nya ing Ginu, king ebanghelyo ngeni, mekad, makanyan no ausan ding kayang disipulu, Jo. Imaginan ye pu ing Ginu tamu, ausan na kong Jo. Mekad, mikakunu tamu potang ating makipaglapit kekatamu, e ta naman malapit karela, potang kai, ausan na ka naman Jo. Kasi, ing amanung iti, mangamaldugan yang pamiyabe. Potang inaus meng my friend ing metung a tau. Anti na mu ne mong, anti mu nang peganaka kaya ing lalam ning kekayung relasyun king balang metung. Kutang, o bakit mu payaus yang Jo ing Ginu kareng kayang disipulu? Pakibat, uling buri nang panamdaman ning Ginu, buri nang panamdaman da ring kayang disipulu, buri nang panamdaman tamu ing pamikanlapit da ring mikaluguran. Buri nang panamdaman tamu ning Ginu, potang lalapit ta kaya, e tamu mengaring ipus. Nune mengari kang lalapit king kekang Jo. My friend, BFF, nga mu mo. Ating metung a pilosopo, Plato, nganang sinabi, "Friendship is only possible between two equals or between equals." E ka kanu malyaring makipagkaluguran king metung a taung e mu lalaweng kapante. You can only be friends with somebody whom you see as your equal, kapante. Nya ing Ginu, inyang sabian nang e da na ko ausan ipus, nune mijo ta na ngana, pakipante na ing sarili na kareng kayang alagad. Kasanting na ita, pakipante na ning Ginu ing sarili na kekatamu, uling makipagkaluguran ya kekatamu. King relasyun na ning aku ing pastul, ikayu ing tupa, pante ing relasyun? Pante ing panlalawe? Pante ing pamiyabe? Ali. Bakit? Uling ing tupa, makatalanga ya king pastul. Ing pastul, makaduku ya king tupa. King relasyun na ning tanaman at sanga, pante ing relasyun? Ali. Uling ing sanga, malyari meng pututan. Mas maulaga ing tanaman kesa kareng sanga. King relasyun da ring aduang mikaluguran, pante. Pante la. Ngana ning metung a pari at makata, "In friendship with Jesus, we enter the tender beauty and affection of the Trinity. In the embrace of this eternal friendship, we dare to be free. In the embrace of this eternal friendship, we dare to be free." Nanu sasabian na? Nung makananu ka maging malaya, nung makananu ka maging natural karing kekang kakaluguran, makanyan ka naman dapat natural at tutu king Ginu. Lalu na potang mangadi ka. Bakit? Uling ala na ka mangasalikut kaya e. Balu na ngan. Kalupa da ring kekang pekamalapit a kaluguran. Mekad sasabian mu ngan karela. Pati itang sikretung e mu sabian king asawa mu, sabian mu kaya. Balu na ngan. Uling kaluguran me, Jo kayu. Nung makananu taya lalawen ing Ginu, makanyan tamu mu naman makipagrelasyun kaya. Nung inlawe tamu king Ginu, mengaring boss, matas yang amu, tuturing me anting Apung Ginu, awa, sapat na itang kabud na ka mamintu, uling boss me, Kayari nang memintu, kayari meng pemintuan, malyari na ko mikawani. Kalupa na mu nitang kasabian, utos ng hari, hindi mababali. Nung ing lawe mung ing Ginu mengari yang haring pagminutus ya, bisa ka talima mintu ka, boss ing lawe mu kaya, e ko mikaluguran. Pero nung ing lawe mu king Ginu anting kaluguran, ing kaluguran, e ya mumutus. Makisabi ya. Makisabi. Andiyan pang sinabi na ning Ginu king Ebanghelyo, "O ini ing yutus ko," ngana. Pero king kaluguran, e ka mumutus. Ikaw ay humihiling. Nya pin ngara e wari keng kasabian Tagalog, "Ang hiling ng kaibigan, hindi mahihindian," ngana. Nung ing Ginu, bababa ne ing sarili na, pakipante ne ing sarili na kekatamu anting kakaluguran na, makanyan na katamu buring makipagrelasyun kaya. King kekatang pamanalangin, king kekatang pamaglapit. Nya o ining paganakan na ning kawalung aldo kekatamu. Ing Dios, e ya amu a kailangan pitakutan, nune kaluguran yang kasingkilan, kalapitan. Among, e pu balamu kabastusan yan, Among? Ausan meng Diyo ing Ginu? Sopo ta pung mangadi, Among, pwede pu kung sabian, Ginu ko, Diyo ko, Among? E pu kabastusan ta, Among? Wa, kalapastanganan nung kekatamu mu menibat, nung itamu ing megumpisa kanyan. Pero e naman kekatamu menibat, e wari pu. Kaya mismu, ya mismu sinabi ngana, "O ining nasa ku, o ining buri ku. Aliwa ikayung memili kanaku, akung memili kekayu." Ing buri nang sabian, "O ining buri ku." Kaya megumpisa, nya e kalapastanganan ing ausan tayang kaluguran, ing ausan tayang my friend, ing ausan tayang Diyo, ing Ginu. Mikakalugud kayu, nganang menabilin, mikakaluguran kayu. Akilala me ing Ginung sinubling mebie, e mu king pamamintu king utus, nune lalu't higit king pamakipagkaluguran. Ing Dios e ya amu a pitatakutan, nune kaluguran yang kasingkilan. At nung kaluguran yang kasingkilan, maging tutu ka kaya, maging komportable ka kaya, maging natural ka kaya, nung makananu kang tutu, komportable at natural karing kekang kaluguran. Sasabian ku kekayu iti, ngana, ban miganap ing tula yu. Wa pin naman, e ka wari tumula nung balu mu midyo kayu ning Ginu. Amen. I Kristo, tune na katamu ping liguran. Inya birian nang manatili yang kayabe tamu king Eukaristia. Manalangin ta keya, ban pasulungan na ing kekatang kasalpantayanan at pamikakaluguran. Nga tamung manalangin, Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Ulitan taya pu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para king Santa Iglesia Katolika, pabalik na sa ing malalam nang debosyon king tune presensya ning Dios, a balamu wari metamle ngening kasalukuyan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para karing mitagulali king karelang bie king Santisimo Sakramento, e la sana miminalub king karelang debosyon, nune lalu pang palalaman at ikalat iti, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para karing sablang makinabang a e babie matampang kapasalamatan. Manakit la sanang mapilan a penandit, pasalamat king Ginu, kaybat dang mengan king keyang kakamal-kamalan a katawan, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Para kekata ngan, ibie na sana kekatamu ning kekatang pamakinabang, ing tetagan at sikanan lub, mipasyag king pangaDios nang Kristo at king keyang laganap a upayang magligtas, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning lugud, ipakit mu kekami ing lugud mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ding kakaluguran, ila ring pamilyang pipilinan tamu para karing kekatang sarili. Idaun tang panalangin para karela. Lalu-lalu na ring kakaluguran tamung misasakitan king karelang obra, kabiayan, relasyun, kasalpantayanan. At anyawaran tamung maging mayap a kakaluguran ning Ginu at ning tau. O kakaluguran ming Ginu, alang angga ing lugud mu kekami. Pasulungan mu ing kasalpantayanan mi keka. Gawan mu keng mitmung kapasalamatan, babie pansin king pangaatyu mu, potang tatanggapan da ka king pamakinabang. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. natin inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalo-walang hanggan. At pagsasalo-walang hanggan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu sa reting ain at bustan mung ing espiritual ming sakripisyu, gawa na keng alang anggang ain keka. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Santo, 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 Panginoon Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Sa krus mu at pagkabuhay, kami tinubus mung tunay. O Jesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan. O Jesus naming mahal, ngayon at magpakailanman. Inya ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu ing ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Nung ing kekatang sinubling mebie Ginu makipagkaluguran ya kekatamu, makanyan na katamu mu naman agkatan maging kaluguran karing kapara tamu. Anyawaran taya iti king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin. at iadya mu kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurian, ngayon at magpakailanman. Ngayon at magpakailanman. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Malyari kamung maging dalan ning kapayapan nung kakaluguran na ka ning Ginu. Nya king masayang paralan, idaun taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. This meat is the body of Christ, the salvation. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Nyo ing kekatang sinubling mebie Ginu, ing memili kekatamung maging keyang kakaluguran. Mapalad tamu, itamung ausan tanggap king keyang katawan. O Ginu ming Jesucristo, bisa man e ku karapat-dapat tanggap king katawan mu't daya, makanyan man, uli ning lugud mu't pakalulu, makapaldanan kaladwa't katawad. Dayang Kristo, ibala na katamu sana king bie alang angga. Magdiriwang ang Hari, ang Diyos siyang dahilan, at sa iyo ay nangako, galak yaong makakamtan. Ngunit ako, ikaw, habang nahihinlay, pagkat ang tulong mo sa akin ay taglay, sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit ako. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kapamilatan na pu ning kekaming kura paroko, Among Deo, at ikami pung parishioner na ning Holy Cross Parish. Pasibayu pu, Among, magpasalamat ke pu keng mayap a oras a pegkalub mu kekami, lalung-lalu na pu keng masanting a homilya. Thank you very much pu. Palakpakan tayu pu i Among. Makanyan mu naman pu, pasalamat ke mu naman kareng kekaming meg-sponsor keng kekatamung misa ngening bengi, at deng meg-offer, deng kekatamung kapatad keng Saint Joseph the Workers keng chapel pu keng Clark. Kayabe da pu reng kekatamung komi. Palakpakan tala naman pu. At pasalamat ke mu naman pu kareng meg-offer napun, deng taga Purok 6. Mekalikum la pung 9,070. Palakpakan tala naman pu. At bukas pu, kayari na pu ning misa, mika prosesyon tamu pu. Agkatan da kayu pu na magdala kayung kandila, bang kanita pu, masala ing kekatamung prosesyon. Ita mu pu, dakal pung dakal a salamat. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manana sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na keng sumulung king lugud at pamikaluguran. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E ra na ko ausan alipan, ausan da kayung Jo, ngana ning Ginu. Jo na katamu. Jo taya. Jo tala ring kapara tamu. O yan ing mayap nang balita ning kawalung aldo kekatamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan mi daun ne, ume tana, maging mayap a kakaluguran ning Ginu at ning tau. Salamat king Dios. Magrasyang bengi kekongan pu. Ang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang, walang sinuman ang namamatay para sa sarili.